Aku ini kan Raisa, Raisa Sangar. Selamat pagi, Ayu. Kenapa, Yuk? Nah, kok kau panggil aku Ayu? Panggil aku Senorita Raisa. Baik, Senorita. Nah, kok Bunda pula? Ay, dak apa-apa lah. Selamat pagi, Bunda. Pagi juga. Boleh minta foto dak? Boleh, tapi jangan banyak, tapi aku alergi HP murah. Ih, sok-sokan pulo. Tahu aku HP aku Android baru. Lagi, lagi, lagi. Ih, jadilah pulo. HP aku mahal. Ayo, aku ni nak beli motor sport. Yang Valentino Rossi tu nah. Iyo, tapi Ben sudah beli. Iyo. Bentar, bentar. Done cak OB di Alfa itu dak sih? Oi, Put, walaupun jabatan OB, kau dak lihat aku muka aku ni mirip siapo? Mirip Song Joong Ki, asal kau nak tahu nah. Eh, kau ni basing bae ngomong. Walaupun dio bebek kesayangan aku dunia akhirat. Kau dak tahu, aku ni punyo tanah, punyo batu berhektar-hektar. Kami ke sini nak beli motor. Makin cinto caknyo aku dengan kau ni, Beb. Bukanlah. Lebih baik kau, Put, eh, layani kami bae. Kami ni wong kayo baru nak lewat. Hai Bunda, tanah apo yang berhektar-hektar itu? Tanah kuburan samo batu nisannyo. Tahu bae kau. Jadi Bunda, Yamaha ini motornyo kualitasnyo bagus-bagus nian, Bunda. Kayo, eh, bibit rewangi. Eh, Bunda ni bukan aku. Ngapo kau nak main saut-saut bae? Ngapo kau ni serang aku? Stop, stop, stop. Aku nak samo dio. Beribu-ribu nampan di rumah, hanya satu senampan tua. Beribu-ribu dealer di luar sana, ternyata Yamaha luar biasa. Eh, eh, Put, pacar aku itu tuh. Put, Put, itu tuh pacar aku, kau ni. Nah, bisa di motor itu tuh. Nah, kebetulan Bunda, ini namanya Aerox 155 Connected. Connected itu apo dio? Connected tuh bisa ngubungi motor nih dengan kita. Nah, jadi pacak aku hubungi nanti. Biar bebas. Tidak hanya connected, bisa juga bertaut. Bertaut. Dek, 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 mau nanya ini, Dek. Maksud? Kagek, Pak, eh, aku lagi banyak gawe. Lagi aku panggil kawan aku, Be. Gawe apa, Dek? Macam itu aku nak beli, minta limo. Limo ikok, yo. Nah, Beb, banyak Bunda itu beli. Karena di sini cukup galo di Yamaha ini. Cak mano men kito besatu, Beb? Kito be ngehandle. Ayo, kito be ngeluarin Bunda itu. Ayo. Nah, Put. Larilah, Put, nah. Senangnya tu kan, nah. Bertaruh. Ya. Aku biar lain juga, eh. Aku bagi ke kawan. Bunda. Kamu deh, yang lain Bunda. Bunda, diskon. Kalau bisa besok. Tidak ngerti dia. Bunda baru. Nah, jadi dak bermain jual baju. Oke, nampak ni. Wah, bagus nian, Beb, ini, Beb. Beb, Beb, ini, Beb, bagus nian. Ini juga bagus nih, Beb. Bagus, bagus, bagus. Pilihlah, dak apo-apo, soal urusan gampang. Pokoknyo pilih dak apo-apo. Boleh, borong galo-galonyo, yo. Bagus ini. Borong galo-galo, nah ini, melemak tu yang ini, nah, apo yang besak itu. Nah, bawa lah galo. Tinggal bungkus bae, tenang, sejak kapan masalah. Nah, Bun, jadi Bunda pesen Aerox nyo limo, Iyo. NMAX limo, iyo. R15 nyo duo, iyo. WR 155 tigo, samo Gear 125 nyo duo. Iyo. Kita langsung proses ya, Bun. Pacak kredit dak? Oh, boleh, Bun. Sini, boleh. Minta KTP-nya. Oh, tenang. Sanggup pulo. Aku ni naruh konjen, emang mau di konjen tu lah naruh ke duit. Nah. Bentar ya, Bun. Nih. Nah, Bun, dak pacak kredit, Bun. Katanya Bunda ni banyak utang, kas bae, Bun. Sayang, cashnya dak aku investasi. Duitnya. Ah, tunggu sebentar, macam itu, nak aku telepon dulu, aku yang sah, ya. Halo, Papa. Hah? Idak, Mama ni lagi nak beli motor. Iyo, nak minta cash, cak mano ini? Hah? Hai dah. Aku lah pening banyak mesan ni, ado guno. Eh, iyo, dak galak aku. Idak galak aku, dak galak. Idak galak aku, dak galak. Iyo, dak galak. Dak galak aku. Eh, sudahlah. Dia itu. Nah, maaf lah ya. Sedih aku hari ini dan aku dak pening aku. Pening aku hari ini. Iyo, laki aku nyeraike aku. Lewat. Hai dah. Buntu kau ni, lebih baik aku jadi OB lagi. Mulai sekarang dan ini kita putus. Tak usah kau gari-gari aku lagi. Beb, Beb. Beb, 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 Beb. Nah, dah. Jadi jando lagi aku.